Abahlali baseBhayi bayabongozwa ngomasipala ombhaxa eNelson Mandela ukuba bahloniphe imithetho yokuthintela ukunwenwa kwentsholongwane ye-corona. Abantu abaninzi abazinxibi imaski zabo, nto leyo ephinde yonyusa inani labantu abasulelwe yile ntsholongwane. Ilokishi yaseMotherwell yiyo elinani eliphezulu kuquka iTinarha, KwaZakhele kunye naseNew Bright. Umasipala uphinde wathi uza kumisela imithetho engqingqwa ukuba elinani alihli ingakumbi kwiindawo ezifana nasePosini. ICU units are fairly full. There's still capacity, but they are getting full. There's an increase in the number of patients going into the hospitals. It wasn't that long ago we were talking about our field hospital, the Volkswagen Field Hospital, that had almost, I think 2 weeks ago we had 12 patients in there. And we're thinking, is it really worthwhile continuing with a field hospital with 1,400 beds in it? 2 days ago we had 60 patients. Nabahlali bathi umninzi umsebenzi ekufuneka weziwe ukufundisa uluntu ngokuziphatha. Unyuka kwenumbers kuyanixhalisa kakhulu ngoba emveni kokuba urhulumente ethe masibe ku level 1 sisithathe into bangaba le corona iphelile. I'm very concerned and I'm scared. But what can we do? Ekuqaleni kwaleviki bebeyi-99 abantwana ekungqiniweyo ukuba banale ntsholongwane. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseBhayi.